Tîm o sefydliadau yn gweithio gyda'i gilydd i archwilio cefn gwlad Sir Gaerfyrddin, ydy RDP Sir Gâr. Trwy'r Cynllun Datblygu Gwledig, mae yna nifer o brosiectau yn cael ei ariannu yn y sir, megis sgiliau, busnes, twristiaeth, mynediad o'r wasanaethau, yn ogystal â chymorth i gefnogi ffermwyr i arallgyfeirio. Dyma beth sydd wedi digwydd yn eich ardal chi. My name is Nigel Mumford. We bought the old church hall in Llanybydder to set up a little business, and it's called Little M's Soft Play Centre. We've done a sensory room here for babies and disabled children. The play area is for children sort of from aged 0 to 12. If we hadn't have got funding from the RDP, I don't think it would have been possible to actually get this business off the ground. And not only that, it's created 2 full-time jobs and 2 part-time jobs. So it's helping the community. Enw fi Cynllun Jones. Fi'n gweithio yn y canolfan deuluol yn Llanybydder. Wrth yr arian hyn, mae'n cyflogi fi am blwyddyn, a mae llawer o teuluoedd ni sydd yn isolated wnadw yn yr ardal hyn. A jyst cefnogi nhw, rhoi nhw'r cwrsiau, rhoi nhw ar parenting programs i helpu nhw i'r plant nhw, a hefyd i just signpost nhw i beth bynnag maen nhw angen. Hefyd mae'r lle hyn yn cael y plant i chwarae gyda'i gilydd, maen nhw'n cymdeithasu. Fi hefyd yn rhedeg cylch tua fi, a mae hwnna hefyd yn dod ar iaith Gymraeg i'r teuluoedd Saesneg a'r Cymraeg. Felly na beth ni'n defnyddio'r arian yr RDP hi. Well, my name's Simon Broom, and I work at or co-run Welsh Green Weddings. We needed a marquee type structure of our own to do the wedding receptions, and came up with a double teepee as being a really lovely structure to use. But what we wanted to do was not to import one, but to design our own. So what we've tried to do is to make it very much a locally made project. By having grant assistance, we were able to bring our wedding project to fruition. I think we're probably bringing about 1,500 people into the area a year who wouldn't normally come into the area. Violet Jones yw'n enw i. Canolfan yw sydd wedi cael ei wirdroi i ail ddefnyddio ar gyfer y gymuned a phob math o weithgareddau. Wel, ni wedi bod yn ffodus iawn i dderbyn cyllid trwy arian grant yr RDP. Mae hwnna wedi gwneud gwahaniaeth mawr i ni ar ôl i ni gael yr adeilad yn iawn ar gyfer defnyddio fe i'r gyhoedd. Oedd arian yr RDP yn bwysig felly i ni gael cynnal gweithgareddau yma. Fe gododd y broffail y pwerdi yn fawr iawn, a ni wedi bod yn lwcus felly i gael, heb yr arian yma, byddwn ni ddim wedi gallu gwneud hyn. Ni hefyd wedi cael nifer o arian i gael paneli gwybodaeth tu allan yr adeilad, a hefyd tipyn o'r offer technegol tu fewn i hyrwyddo dosbarthiadau a nifer o weithgareddau eraill.